Eesti metallitööstuses lendavad sädemed ja sulavad elektroodid, kui kohtuvad parimad oskused, innovatsioon ja kestlik mõtteviis. Võistlussaade Rauataltsutajad otsib välja vägevad Eestimaa keevitajad ning paneb nad karmide kohtunike pilgu all proovile meie metallitööstuse kõige põnevamates ettevõtetes. Saate võitja läheb koju parima rauataltsutaja tiitli ning 10 000 euro suuruse auhinna rahaga. Rauataltsutajate teine hooaeg stardib Pärnumaal, Tipperfoxi tehases. Ettevõte toodab patenteeritud kännupuure, mis oma nutika disaini ja vastupidavuse tõttu on kuulsad üle terve maailma. Võistlejate oskusi hindavad 3 eksperti. Kohtunik Sandra Kliiman, Saku metalli allhanke tehase keevitusinsener, ei lase läbi ühtegi iluviga. Tema hindab kvaliteetset keevisõmblust ja viimistletud lõpptoodet. Spetselektroodi tehnilise toe juht, keevitusinsener Karl Laasik, hoiab fookust läbimõeldud tööprotsessil. Tema hindab lahenduskäigu nutikust ning oskust võtta keevitusaparatuurist viimast. Inspekta OÜ vastavushindamise osakonna juhataja Toomas Reha ei anna asu lohakatele ega tormakatele. Tema hindab erilise hoolega keevitajate töövõtteid ning leiab üles kõik võistlustööde pisivead. Täna astuvad võistlustulle 3 kanget, kuid väga erineva profiiliga keevitajat. Tanel töötab aktsiaselts Sami arendusosakonnas ning tema tööks on keevitada uusi tooteid ning rakiseid robotile. Aleksandr juhib metallitööde ettevõtet Process Welding ning koolitab ka ise uusi keevitajaid. Marko toodab ettevõttes Norcar väikelaadureid ja nende detaile. Tere tulemast, rauataltsutajad! Teie tänane ülesanne on valmistada Tipperfoxi au ja uhkus. Kännupuuri tipp, mis peab olema nii kvaliteetne, et peab vastu 20 000 kännupuurimisele. No seda me täna kontrollida kahjuks ei saa, aga hindame kõiki deformatsioone ja defekte, mis võiksid viia niivõrd olulise detaili purunemiseni. See on ka müügitoode, mille välimus peab olema suurepärane. See on ka kriteerium, mida me täna eriti jälgime. Kas kõik on selge? Jaa! Aega töö tegemiseks on 4 tundi. Aeg läks käima nüüd! Midagi keerulist ei ole, aga ma arvan, see aeg hakkab rõhku panema. Et siuke ajaline pinge keevitajale, need ei käi omavahel kokku. Tõepoolest, võistlejad annavad endale aru, et ajasurve on täna tugev ja lendavad sellise hooga tööle peale, et hoia ainult kinni. Mehed liiguvad nii kiiresti, et 8 tundina küll ei jõuaks sellise liikumiskiirusega teha, vaata. Keevitaja alustab esimeseks metalli ettevalmistusega. See tähendab, et ta puhastab liitepinnad, mida ta hakkab hiljem keevitama, et keevisõmblus tuleks puhas ja kvaliteetne. Seejärel punktib detailid kokku ja siis alustab keevitamist. Kõlab jube lihtsalt, eks ole? Aga kes kunagi metallitööd on teinud, teab, et asi on naljast kaugel. Läheb väga hästi. Praegu puhastasin detailid, et keevitamise jaoks. Ja tegelikult seda me vaatame ka. Oled ka korralikult puhtab teinud. See on hea tehnoloogia. Laias laastus läbi selle võistlussarja hindame võistlejaid läbi 3 kategooria. Ettevalmistus. Kuidas võistlejad töö ettevalmistavad, kuidas detailid tuvastavad, kuidas joonisest aru saavad ja kuidas oma töökoha ettevalmistavad. Teiseks keevitamine ja tegevused keevitamise ajal. Nii kolmandaks
tulemus. Ja need kõik annavad nii plusse, kui ka siis potentsiaalselt võtavad plusse vähemaks. Keevitajale, kes teeb puuri tippu esmakordselt, peaks 4 tundi olema paras aeg, et tööga valmis jõuda. Dipper Foxi enda keevitaja teeb selle detaili valmis umbes 2 tunniga, kuid ettevõtte tootlikkust tõstavad ka 2 keevitusrobotit, mis suudavad 1,5 tunniga kumbki valmis teha 2 kännupuuri tippu. Keevitajatel me nõuame alguses kindlasti kvaliteeti ja peale seda, kui kvaliteet on juba käes, siis juba hakkame kiiruse peale mõtlema, et oleks balansis nii kiirus kui kvaliteet. Seda sama nõuavad kohtunikud ka rauataltsutajatelt, kuid praegu läheb võistlejate aur keevitusaparaatide seadistamisele ning proovitükkidega mässamisele. Seda me ootame, et valmis toote peal ei hakka keegi resiini paika ajama. Aparaat oli mulle võõras, siis ma pidin kohtunikugest abi küsima natukene. Tanel võtab ka rahulikult, teadlikult. Tanel on 38-aastane ja on keevitanud täpselt pool oma elust. Vabal ajal mängib ta jäähokit, nii et võistlusimuline on ta küll. Mis võivad selle mehe tugevused olla? Pärast läheb midagi nässu. Et siin ütlen, et tugevus on suure tõmblused ja siis pärast käkin ära midagi. Mis mulle endal nagu meeldiks, on võibolla suurte tõmbluste keevitamine, mitme läbimiga. Aga ma ei ole seda mingisugune 6 aastat vist teinud, et mis selles nagu ülesandes on. Et see võibolla tekitab natuke niisugust ärevust. Tema hobi on jäähoki ja need on sellised emotsionaalsed mehed. Tänase saate võidab see, kes suudab oma emotsioone kontrollida. Me nägime esimest keevit kaad. Marko. Mulle tundub, et Marko läheb praegu päris hea hooga minema. Praegu traageldamine on pooleli, et kohe saab traageldatud, siis saab keevitama. No mina olen rahulik keevitaja. Et mida suurem pusle on, seda huvitavam töö on. Et üks luiseks ei muutu. Keevitaja on ikkagi keskelt läbi 8 tundi seal kiivri all ja ise endaga võib juba hästi läbi saada. 36-aastane Marko tuli saatesse sõprade õhutusel ja pole keevitamist kunagi koolis õppinud. Kuid teda toetab mitmekülgne kogemuste pagas kõik võimalikel erinevatel metallitöödel ning keevituspüstol on ta parim sõber olnud pea viimased 7 aastat. Tema õnneks on poolautomaat keevitus talle igapäevane töövahend. Aga sellised suuri kaated ja seda materjali, mis me täna keevitame, sellega kogemus puudub. Kui Marko moto võiks olla tasas õudmine ja kaugele jõudmine, siis 34-aastane Aleksandr Viru-Nigulast on hoopis teisest puust. Aleksandri keevitajast isa võttis poja juba väiksena töökotta kaasa ja nii poiss kasvaski keevituspüstol käes. Täna tegutseb Aleksandr peamiselt tavalisest või happekindlast roostevabast terasest köögitorustiku valmistamisega ning kasutab enamasti liikkeevitust. Tänane ülesanne mulle tundub päris põnev. Et ise ma poolautomaadiga juba ütleme, oma 5 aastat pole kasutanud ja siis tooted on ka siuksed spetsiifilised, materjalid on tugevad, ei ole ehitusteras. Eks siis ole näha, mis siin välja tuleb. Mu sisetunne ütleb, et täna võiks võita Aleksander, kuna tal on kogemused ja ta näeb ettevõtja pilgu läbi, milline on hea müügitoode. On kuulda sellist põrisevat häält, madalamat. Ja mis kaar see, mis kaare tööd pandu? Impulsresiim, mis keevitab. Ja see on sobilik selle materjali jaoks. See on väga hästi sobilik. Okay. Aga Marko näed, siin on selline sirisev hääl. Keevitajad on valinud erinevad protsessitüübid. Tanel keevitab impulskeevitusega. Ja Marko ning Aleksander standardse lihustuskaarega. Impulskeevitus tähendab siis tänapäevast keevitusprotsessi, kus vooluallikas kontrollib iga keevistilga eraldumist väga täpselt vastavalt parameetritele.
standardne tähendab seda, et sulametall kukub vabalt sinna keevisvanni. Mida sa soovitaksid? No tegelikult on isikliku maitse küsimus, kuna need voolud on siin nii suured, et... Läbikeevitamist ei mõjuta. Aga mida ta mõjutab, on soojus sisestus natuke ja impulsiga on ta madalam. Ja. Nii et deformatsioonide seisukohast... Ja võiks olla ka natukene vähem pritsmeid. Jah, just. Vähem pritsmeid tähendab vähem puhastamist. Seega võib impulssrežiim aidata Tanelil paremini aega vahtuda. Aga ainult nutikast režiimist täna siiski ei piisa. Möödunud esimesest võistlustunnist annavad märku võistlejate higipisarad ning ilutulestiku mõõtu sädemeeri. Võistlejad on asunud detaile kokku punktima. Meie jaoks oli hästi oluline just punktimise etapp, kuna hästi paljud hakkavad punktima just neid detaili otsas ja mitte ainult külje peal, aga otsad on just need kohas, kus võib tekkida pragu ja kaks võistlejat on punktinud otsa peale ja üks võistleja ei ole, et see on väga suur tema pluss. 1-0 Marko kasuks. Selle ülesande lahendamisel me tehnoloogiat ette ei andnud keevitajatele ja see paneb neile natuke inseneerliku vaate surve peale. Kuhu ma punktin, kui palju ma panen energiat, millises järjekorras ma keevitan, selleks, et mitte rikkuda materjali omadusi. Võistlejate töökohtadel on kasutamiseks kaks töölauda, praktiline keevituslaud ja spetsiifilisem pöördlaud, mille läbimõeldud funktsioone hea keevitaja kasutada oskab. Tootja kasutab oma toote valmistamiseks pöördlauda ja oleme annud ka võistlejatele võimaluse pöördlauda kasutada. Siis Marko tegi algusel Sigmundil ja siis viis pöördlaua peale, aga Aleksander ja Tanel kasutavad ainult pöördlauda. Töövahendite nutikas kasutamine tähendab lisapunkte kohtunike tabelites. Kuigi Marko on teistel ammu eest ära sportinud ja keevitab nagu homset ei oleks, on ka Tanel ja Aleksander lõpuks ometi valmis puuritippu päriselt kokku keevitama hakkama. Selle etapi juures on kõige tähtsam jälgida, et keeviste temperatuurid liiga kõrgeks ei muutuks. Jah, võibolla ma saan algusel selle ühe tiiru ära. Siis siit ühe ja siis proovin nagu need õmblused ära jaotada, ajutada nagu. Ma arvan, selline õmbluste jaotamine ja temperatuuri ühtlustamine, see on hea plaan sul. Üks läbim väljast, teine läbim, siis sees teine läbim väljast ja siis võibolla, et siit vahepealt tuleb teha vaadata, et kui kuumaks ta läheb, kas saab ühele plaadile teha kaks läbimit mõlemale servale või tuleb kiirata ümber ja teha üle poole, vastas poolele ka üks läbim. Kohtunikud märkavad veel ühte olulist erinevust meeste töövõtetes. Eri suundades liikuvaid keevituspüstoleid. Ehk siis kui mul on sellises asendis keevituspüstol ja ma liigun sellega niimoodi sinna suunas, ehk siis ma tõukan. See on tõukav tehnika. Ja nüüd kui mul on keevituspõleti sellises asendis ja ma tulen tagasi sellega, siis see on tõmbav tehnika. Tema paksude materjalide korral tuleks kasutada ikkagi tõukavat tehnikat. Marko kasutab nüüd tõmbavat tehnikat. No, otseselt ei saa öelda, et see oleks nüüd kohe vale. Aga me näeme seda hiljem, kui me hakkame inspekteerima tema tööd, kas sellest tekis mingi defekt või mitte. Kulunud on pool võistlusajast. Loodetavasti on meeste keevised ka õiges mõõdus, sest alamõõdus keevised tähendavad täna läbikukkumist. Mida tähendab alamõõdus keevis? Konstruktor on öeldud, põhimaterjal on 15, teine materjal on 15 ja keevis õmbluse profiil ja geomeetria peab olema teatud mõõdus, et ta võtaks kannaks jõude, oleks sama tugev kui põhimaterjalid. Ja kui keevis on väiksema mõõduga, järelik liide on nõrgem kui need põhimaterjalid kõrval ja seda me lubada ei saa. Mina ütlen, et minu arvates nad on madalas kiirendusest saanud väga heasti liikuma, aga kõige kaugemale on jõudnud Tanel.
Ja Tanel on ainukene, kes kasutab impulskeevitust ja tema töö on praegu juba palju puhtam, eks tal viimistuse peale kulub ka kindlasti veel vähem aega kui teistel. Esialgu ma arvasin, et suudan teha nii, et tunniga punktin, kaks tundi keevitamise peale ja tund aega puhastamise peale, siis läks juba rabelemiseks. Aga Aleksander ja Marko, nemad on suhteliselt sama kaugel. Kui algus tundus, et aega on piisavalt, siis pole juurde vaja. Kui ma näen, et mul on kiire, siis seega närvi mul sisse ei tule. Homme on uus päev. Lõike detail, mille koostamise kalal võistlejad nii ajusid ragistavad, kui kätel käia lasevad, läheb kasutusse Dipperfox SC600 kännupuurile. See on üks kolmest puurist, mida ettevõtte igapäevaselt toodab, ja selle väljatöötamiseks on kulunud pikki aastaid. Erinevalt paljudest teistest kännupuuridest on paikuse oranžil mugavalt vahetatavad lõiketerad, mis ühtaegu nii vastupidavad kui kerged, sest need on tehtud üsna erilisest, Strength 700 terasest. Paikusel toodetud kännupuure kasutatakse nii kodumaal kui välismaal Jaapanist USA-ni. Aga metallitöö ei tähenda ainult keevitamist. Kõigepealt tuleb materjal ka õigesse mõõtu ja kujusse lõigata. Ka seda täppisteadust tehakse Plasma Pro tehases, mis on terve Eesti moodsaim metallilõikusettevõtte. Võimsad laser, plasma ja gaasilõikurid suudavad metallid õigesse mõõtu lõigata millimeetri täpsusega. Ja mida täpsem on lõikus, seda töökindlam on lõpptoode. Strength 700 on tavalises konstruktsiooni terases kaks korda tugevam, aga kaks korda kergem ka. Võistlejad peavad arvestama, et see on eriline teras ja see, kuidas see hakkab käituma soojussisestusega, võib olla väga huvitav. See tähendab, et seda materjali on vastavalt termotöödeldud ja nüüd, kui me keevitusel anname sinna uuesti palju soojust sisse, siis me kahjustame seda termotöötlust, ehk siis nõrgestame seda materjali. Kännu puurimise ajal tekivad metalli sisse tohutud pinged. Seega tuleb erilise hoolega jälgida toote põskede ja teradalla keeviseid. Ehk siis kvaliteetse keevise teeb see, kes hoiab soojussisestuse kontrolli all. See aga nõuab omajagu kannatlikkust ning oskust tööaega ja keeviste järjekorda planeerida. Kuna Strength 700 on oma pinnalt ja löögisitkuselt ning tugevuselt väga omapärane, siis sinna tuleb valida spetsiaalne keevitustraat, mis ei ole igapäevaselt kasutatav ja see võib teha keevitajatel töö palju raskemaks, sest seal on vaja keevitusvoole ja ampreid paremini kombineerida. Ja nõue oli, et kahe läbimi vaheline temperatuur oleks maksimaalselt 150 graadi ja seda keevitajad jälgiks. Proovin nagu õmblused ära ajutada, et võimalikult vähe ära tõmbaks ja samal ajal on ette nähtud, et läbimite vahe on 150 graadi, üle selle ei tohi olla, et siis osad õmblused saavad jahtuda nii kaua kui eemalt keevitan. Teen seest ühe tiiru ära, siis keevitan välimised õmblused ära ja siis lähen jälle sisse tagasi. Just see ajutamine on see, et ta ei saaks liiga palju ühel pool kuuma. Ja... Tubli! Vähemalt on keegi, kes on seda dokumenti lugenud. Ja. Kõige rohkem kardan, et materjal üle ei kuumeneks ja toleransid oleksid hälvete sees või siis niimoodi. Tundub, et kõik võistlejad on temperatuuri pähkli läbi hammustanud ning välja mõelnud keevituste järjekorra. Kuid miski pärast on Aleksander tagasi proovidetailide kallal. Kas mehe närv ei pea võistluspingele vastu ja ta on endas kahtlema hakanud? Aga Aleksandril on väga nagu ebastabiilne see kaar. Sellepärast, et tal on nipilt, napilt üle selle ülemineku kaare. See ongi mingi 210 amprit. No, vaata, tal on 217-15. Ongi, tal kukub kohati sinna vahe. Jaa. Kohe nagu kukub. Vaata. Teistel on kohe nagu tunda, et on võimsus. Kui saksin teist läbimit tegema, proovisin vooludega paika saada natukene ja siis keeras veidi nihu. Et kui ma nägin, et mul voolud ei saanud paika, parameetrid ei saanud paika, siis ma korra võtsin
proovi detaili ja siis sättisin need voolud paika selle peale, aga see oli väike ajakulu. Aga lootus sureb viimasena. Ehk leiab Aleksandr oma rõõmsa meelsuse ikka üles ja teeb ajakao kiirelt tasa. Tõde ei pea enam kaua ootama. Aga tagasi keevitusprotsessi juurde. Lisaks erilisele Strength 700 terasele ja sellega sobivale keevitustraadile mängib tänase töö õnnestumisel rolli veel üks väga oluline tegelane – keevitusgaas. Täna kasutame Mison 8 kaitsegaasi, mis on siis segugaas argoonist ja milles on 8% CO2. Et argoon siis kaitseb keevisvanni välise lämmastiku ja hapniku eest ning see aktiivne osa, ehk siis CO2, parandab siis materjali voolavust, et see õmblus formuleeruks paremini. Läbi terve rauataltsutajate hooaja mõõdavad kohtunikud ka võistlejate ressursikasutust ning oskust mõelda keskkonnasõbralikult. Täna mõõdetakse näiteks võistlejate gaasikasutust ning kui osaliste vahel peaks tekkima viigiseis, otsustavad just sellised nüansid võitja. Muide, kõik võistlusest ülejääv metall suunatakse otsemaid metalliringlusettevõtte Kronimet vanametalli platsile. Optimaalne ressursikasutus on üldse kaasaegse ettevõtluse suund, sest mida läbimõeldum protsess ja ressurss, seda hoitum keskkond, aga ka rahakott. Tipperfox kasutab nagu näiteks päiksepaneele ja ka kasutame Rootsi raude, mis tuleb siis meie koostööpartneritelt SSAB. See tähendab seda, et metalli transporti jalajälg on väga väike. Võistluse lõpuni on jäänud 30 pingelist minutit. Päris valmis ei ole, et ma jätan selle viimistuse natukene halvemaks, aga ma püüan nagu altpoolt valmis saada, et vähemalt on keevitusõmblused tehtud ja puhastada on palju, kuna ma keevitsin standardiga enamus kõik ja siis terad ka veel üle kontrollida, et peal istuvad ja siis on kõik. Järgmine on meil viimistus etap, et lihvime väiksed parandused, defektid, vaatame üle veel. Sees olen vana rahu ise. No lõpus on käimas kõva käiamine, sädeme meri vaata, sädeme lont lendab kõigil. Pinge, mis stuudios valitsed, on sama tugev kui Strength 700, mida võistlejad viimased 4 tundi keevitanud on. Käes on tõehetk. Miks kõik kui kiiresti sa alustad, lõpus on ikka kiire. Aga pole midagi motiveerimat kui viimane minut, nii et... 5, 4, 3, 2, 1. Tav! Lõpetage töö, pange tööriistad käest! Kõigepealt teevad kohtunikud kindlaks, kas puuritippude külge on võimalik ka lõiketerad kinnitada. Äb, ilus. See on oluline, muidu me lõigata ei saa. Funksionaalsus on tagatud. Selle puuri võime saata ametlikule lõikekatsele. Kohtunike ees on teine võistlustöö. Karl, aseta tera. Proovime kinnitada. Esimene polt läks, teine polt läks siia poole. Sobib. Ka see töö pääseb puurimiskatsele. Kord on kolmanda puuritippu käes. Proovime. Avad ei... Kahjuks me kinnitada ei saa. Proovime teist veel. Ei saa, ei saa. Need siia ei lähe. Siit on käiamata, nii et tera ei mahu siia. Just. Kui tera me peale ei saa panna, siis funksionaalsuse testi me ei saa teostada. Just. Selle tööga me lõikekatset ei tee. Teie puurid on valmis ja nüüd teeme edasi puurimiskatse ning selleks paigaldame tipu külge terad. Teil oli võimalus töökäigus terasid proovida, aga tundub, et 11 seda ei teinud. Sinu puur täna kahjuks ei lõika. Aleksandr. Ja ma palun sul stuudiost lahkuda. Edu! Jäin aja hätta, et lihvimise käigus oleks pidanud veel natukene maha lihvima, et siis see oleks peale mahtunud. Tegelikult ma ju proovisin, aga mitte piisavalt hästi. Võistlus on armutu ja vahel ongi need kõigest mõned maha lihvimata millimeetrid.
mis otsustavad võidu või kaotuse. Tanel ja Marko, teie puurid paneme kohe proovile. Nii, Marko, nüüd vaatame, kas sinu puur lõikab. Mis arvad? Ma usun, et see kestab. Lõikame! Raginaga, ja päris ägeda raginaga. Yes, Marko, sinu puur lõikas. Hea töö! Oma tööd on alati hea vaadata. Selleks ei keevitadki. Ma oskusin oma puuri. Tanel, nüüd vaatame, kas sinu puur töötab. Mis arvad? Kas peab vastu? No loodame. Tanel, sinu puur pidas vastu. Hea töö. Aitäh. Hea meel oli, et õnnestus ja läbi läks. Ja nüüd vaatame, kas teie puurid vastavad ka nõutud parameetritele. No ma arvan, nüüd läheb raskemaks. Marko on suht hea keevitaja. Seda ta tõesti on ja tema töö läheb esimesena kohtunike armutu luubi alla. Nüüd vaatame üle keevisõmblused ja olulised mõõdud. Siia nurkan on koondatud peatused. Esimene defekt, nurka koondatud peatused, toovad kaasa sulamatuse riski. Nüüd aga mõõdavad kohtunikud üle keevisõmbluste kõrgused. Alamõõdus keevisõmblus on selle töö puhul suur viga. Peab olema A10, aga on A9. Seega keevisõmblus on väiksem ja see on väga suur miinus. Kohtunikud kontrollivad üle ka puuri tipu põhjakeevised. Need peavad olema kvaliteetsed ning tasalihvitud. Aga praegu me näeme, et keevisõmblus on... Alamõõdus, jah. Et see servavahemik peaks olema täis keevitatud. Aga vaik keevise kõrgust, mil lubatud ei ole. Kindlasti mitte. Kindlasti mitte. Ja siit servast näeme täpselt seda samad efekti. Järgmiseks kõvaduskatse. Spetsiaalne seade näitab kohtunikele ära, kas ja kui palju on põhimaterjalid keevitamise käigus kannatada saanud. Selleks surutakse metalli sisse teemantpüramiid ning mõõdetakse tekkinud jäljendi mõõt. Materjal on kahjustamata, kui ei ületata kokkulepitud piirväärtust 450 vikersi meetodil. 230. Saame eraldada, et soojussisestus on olnud nõutud piirides ja me ei ole seda materjali kahjustanud. Just. Kord on Taneli töö käes, kelle impulssrežiimil tehtud keevisõmblused on korrektsed, kuid ka tema tööst leiavad kohtunikud puudusi. Näiteks peale valgumised ja samamoodi teises nurgas. Ja samuti siin oli üks sulamatus, mida me peatuse kohas lubada ei saa. See on kontsentraator, kust võib hakata arenema väsimuspragu näiteks. Vastupidiselt konkurendile on siin ilusti pind täidetud, töödeldud ja sile. Ja nüüd teeme kõvaduskatse. Vaatame, kas materjal sai kahjustatud. No nii, kõvaduskatse tulemused on ka käes. Marko ja Tanel, teie mõlema puurid lõikasid. Marko, sinu kasuks täna rääkis läbimõeldud tegevus ja organiseeritus. Tanel, sa tundusid alguses ebakindel, aga püsisid mugavalt ajaraamis ja su keevised olid mõõdus. Aga me mõõtsime teie mõlema keevitamiseks kulunud gaasi. Tanel ja Marko, kasutasite täpselt sama palju gaasi. See tähendab, olite optimaalsed. Aga paraku, Marko, sinu töös leidsime mõned alamõõdus keevised ja täitmata keevised. Ja see saigi sulle saatuslikuks. Seega, Tanel, palju õnne! Sina oled selle saate võitja! Tundus, et tööd olid suhteliselt tasavägised. Ja nagu enne ütlesin, et Marko on hea keevitaja, et 50-50 oli minu arust. Yes.